Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 20 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya NCM ottú foila cúrur mazé assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar maincór hóborot musolmanor foran norom. Dác gorí mori zagói. Pakistanor mazé zor diyóre 28 zon mori giyói. Irakor mazé oin dóriyóre market ekkánor mazé 28 zon, añctó zonottú aró bec mori giyói. Israil ar Suriyare milai dibolla buliyóre Trump e kucíc gorér. Foilar kintu duniyabi hotá, kessú nizor hotá hoitté. Israil ar Suriyare milai dibolla Trump e kucíc gorér. Kiyólla milai diya foredde? Guccá no táa fán gorí fela foredde. Theng hamikká ói táikke de étalla. Zedún theng ha cis asé, theng ha motolob, dóro ói táikke de eriya, héinla cis asé, hín Trump e milai fare de. Dabai ba ítattú asé. Toh milai dito saádde kiyólla? Ín te agolota milai aiccíl, uggúa hísab gorí sailé, hé. Guccá no táa fán gorí fele dua. Kiyólla? Zaráre añára bisar dir, zaráre musolman ókkole bisar der, hítaraye musolman ókkolore marer. Yar baade no musolman ókkole acá gorer, human right organization tará bañdí raikké, business tará gorí raikké system, political tará forar, dhaktor tará banar, ain tará banar. Tóile ítarar híinor bútotti tuáñra musolman kol ódde. So, kiyólla milai dito saádde, edin eggúa mari 600 manúic, 400, 500, 600 manúic mari félaiye de yíanolla, dase Suriyar manúic guccá mikká óiye, te Trump e mari yíanore milai dedde. Milai dedde. Ó, bisar gorí dedde no. Mani guccá tuccá no raikkó, kiyólla guccá no raikkó, guccá rakíle gom no. Toh ítara te manúic maribó, ítare loi zai óde foór dórar dua. Ítare hoódde, Suriyar ítare noiya uiththé, ítare hoódde, tui maf gorí de, uite manúic maijjé keén goríbi? Buzán né? Endilla woktot uite maron, abbar milai don dunúzonore. Kiyal goijjó. Rohingya ókkolor ekkán situationor bútore ekkán ciz asé de ki, hóde ítare musolman maribállai, Mog maribállai hók hone diyé? Ekkán ciz nelai ane. Hóde ítare maitto, maribállai íta eçe adalotot boá goré, íta decán azad goittó giyé de, haró hóde Obama sábore hóde. Decán azad goittó giyé de, íta manúic kiyá marer eçe? Dec azad gorón ki fona kela né? Manúic zodi se mariyóre azad gorá foré de, gór bañdile zongol haça foré, zongol haçiyóre gór bañdá foré. Kerkuça asé din así fela foré. Gór yar baade fate tate táile córai fela foré. Yar baade gór bañdí fare de. Yíaiyó zeçé dec buli hoór eçé hodún zat asé. Híinoré sáf gorí felailé faredde. Eçé yó oinno zato táibo, hé zato táibo, fottí zat sáf gorí felai foribó, tuáñr zat zaiyóre táibolla buliyóre. Lekin hodún ódode añárattú kissú manúic maincé banaiyé de kanun ín dóriyóre loiyóre bori. Íte hono eddur foijjé de no, eddur hoódde ya noóile tar nam lekí zane, ya tar bafor namó te lekí zane, noóile tar dadar namó te lekí zane, kula hale eddur fonná. Kula hale eddur fonná. Íte eddur udda no de, uggúa Zermoni biyarire eddur udda no, Zermoni biyariye deccir hana naçi fare. Zermoni Arkánore órai fare. Deccír hána naçi fare. Noóile zermoni loi zermoni ful gorí baijja taijja diyére ódede hánattú naçi di héinla gorí fare. Íte héddur uddá nozane. Tar bafor nam, tar nam, gura politics uggúa loi gorí Australiar mazé bolot asé uá. Tar fundor hóbor tattú nai, íte duniyar hóbor loi boóri. Hotá buzón né? Bolot uggúa asé Australiar mazé. Tendilla bout zagar mazé bout bolot ki nai né? Asé. Toh, dase duniyabi loiyóre, duniyaye ziín hoó, íin loiyóre boóri. Íin loiyóre motolob, yían óile hoóidde tar nam, tar babar nam, tar dadar nam, tin zonor nam lekí faredde yá. Sair zonor nam lekíte ezzon ziyata táa foré, híte nai de táile sair zonor nam lekí no fare. Ar héddur gujjattú lota, dase elómdar, elóm ola nosol óiyore boni no aiyé de tállai, te tar baf, tar dada foijjonto tattú yad asé de, hétallai te lekí raibar de, tar bafe lekí raito, ítar dadare yad gorí lekí raito. Har har uggúa manúicor yad. Te táile héddur elóm no foré, te ziín foijjé, híin foijjé, honó dóilla dekka mutki háiyore, zettáran foijjé, dadar nam lekí rai fare, tar dhoó bazir nam lekí rai no fare, héddur elóm nai. Héddur gujjattú lota yó elóm no aiyé. Ki hoór? Manúic maille héndilla, kanun ondilla, kanun endilla, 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 kissá ókkol tuáñrare nelai nelai dahár. Toi ítara har bokto óibo óire de, hattú bisar saádde, zete nekiye, giya manúic marer, maribar theka loiye íte. Íba óilde Amerika, íba óilde Israil, íin óilde manúic maronor theka loiye de, kontraktar tarar átot. Kontraktar tarar átot. Kiyólla? Óto, Israile manúic maijjé, bom mariyóre 500 mari félaiye motto, Amerikaye hoódde ítare milai dibolla boóri. Ítara fonná híin foijjé de. Éilla maincóre zodi tuáñrar dhaingo saide ódde óile, duniyabi fonná foijjé de maincóre zodi tuáñrar dhaingo saide ódde óile, tuáñra motolob Rohingya ókkolore azadi dilaito saádde hítara. Rohingya ókkolore zará sistemot, Islamor sistemor mazé raito saádde hítara. Mane, Islamottí laribállai 17,000 asé manúic. Islamot mazé rakíbállai 17 zon nai. Buzó. Islamot dinor mazé rakíbállai 17 zon nai. Islamot dinottú lariyóre oinno zatot, oinno dinot loi zaibógollai 17 lak furaiya. Ere bútore 98 fisót Rohingya ódode. Nizore nize musolman, baki ham bekkún itarar. Toi yíanor uore ehón soledde wokto mozin tuáñra zodi se faro, zodi se faro, Allah razi goríbollai, Allahre Islamor dinore kayem rakíbollai, Allah razi goríbollai, héinla sistem zodi tuáñra kamiyabi óibolla zodi soódde óile, har har ciz tuáñrar bútore ói fara foribó. Political party tuáñrar bútottu uçí fara foribó. Hotá buzón né? Zibáye duniyai foijjé, íte no. Zibáye duniyai foijjé, ítere loiyóre ham no óibo. Ó dode, ó bolot dólibo de. Yíanor ekkán hísab gorí sailé, Afganistánor mazé zibá ehón raza asé, 17 bosór, 18 bosór ziyól hára bailde, Amerikaye dóri loi zaiyóre, Amerika ziyólor mazé nogor uottí faní dhaille, hóñci gorái diyé, lefot bani dil, hottór dóilla zulum goijjé, hoddin goijjé hísab nai. Akkerkar foijjonto Afganistánore gosá dibar cót hóde haré gosá ditam, tuáñrattú manúic nai, no, no, tor ziyólor mazé manúic uggúa asé dé, íbaré nelai, keéngorí nelabi, nelai, íbaré nelai héçe gosá di. Ítare de, Afganistán tar átot gosá diyóre decót foóñsai di. Hotá buzón né? Ódode apna maincór bútore ówa foribó, zibar bútore din asé, dinor uore táibo, din rai faribó. Endilla no deki añárattú uggúa só, uggúa manúic bori coriyóre bola zuri di beçail de íba dola no, íba óilde Mohibullah sáb. Uggúa manúic bori coriyóre íba ki UN ot zaibar, Amerika zaibar, London zaibar, ki zaibar, íbattú giya accíl ni ar nai. Toufik nai. Íbar zeén hóssa fati óite cúru goríyóre, íbar guñça thimor folana dosana óite cúru gorí, zedún tola gola foijjonto, sistem foijjonto, mumikká loi zaibar accíl, íba beggún logiyé. Eddúr UN foijjonto foóñsaiyóre, híntu abbar añárállai zaiyóre hoibí de, koumolla zaiyóre hoibí de hotá en hoi, híntu aiyóre ar óre dola no. Aker for foijjonto. Añárar gín gile héndilla ói zagói manúic. Zikká za híkka boiyar dóri zagói de ar nuaiyé, no? Toh oinno koumor gúa soóya, 17 bosór ziyól háçai baade uddá ítarattú niyot asé zodi ki 20 bosór ziyól háçai baade, toh ziyólor mazé uggúa endilla endilla manúic asé, zibá eto tarikká, eto tarikká, Irak, Afgan cáñte dóri nigilí, endilla goijjíl, endilla goijjíl, hóde ítara aníyore ói sorkar gan gosái di. Bas, tui zagói ente. Toh zoldi nel, zoldi nel. Thaimor baár kúloi edde óile añára tore mari dim. Keén? Íbar hóde kayem dayem táka Islamor dinor uore. Héndilla manúic zodi tuáñra foór dóile, tuáñrar bútore asé dóile, duniyai loi lori hókkor uore táka faror, worna óibar zu nai. Óibar zu nai. Dahá no za endilla ekkán, andaijja raitor dóil. Aró bicí Arkanor zobinor uzu sai roiyé de, Mogore Israil banaibálla saádde, Arkanor zobinor mazé bicí Mogor híyan boni no fare fán, Mog zodi Israil boni faijjé de óile, Mog zodi Israil boni faijjé de óile, tóile Bangalor Catga giyói foila cúrot. Kiyá Catga zeçittí Borma giya Amerikattú uza foribó, uça foribó. Bangalor Mog Israil boni faijjé, honó dóilla Bangalire buzai tuzai zodi Mogor loi Amerika loi át gorí fare de, héndilla ekkán kissú gorí faijjé. Gorí diyé. Honó dóilla óiye. Bormar cánti ói giyói, Bangalor cánti ói giyói, Rohingyar cánti ói giyói, Indiyar cánti ói giyói, Cínar cánti ói giyói. Hotá buijjó né? Yián foólo gom gorí. Mazottí cis yiánoré borkorar. Amerika zai Mogolloi hotá hoi no fare de. Héndilla ekkán cis banai raká foribó. Híin goríte Bangalire átot lowa foribó. Bangalire híin dahái diya foribó de tuáñra dec zargói en hoi. Catga zargói. Mogor átot en hoiyóre. Cáñçiya Mogor átot zargói en hoi dahái di fara foribó sistem yián. Noóile furai giyói. Cáñçiya de furai giyói. Mogole foila cúrut mazé cáñçiya loi bóle. Kiyá dec yián ekkán mazottí Indiyattú kessú, Arkanottú kessú, das uçe, Bangalottú kessú, Indiyattú tin borat. Bangalottú ek borat, Arkanottú ek borat. Uçe céngor céngor estet asé de, unte Naga koum asé de, héçe óite cúru gorí yián guñça ekkán raijjo banaitó saádde. Kiristan raijjo yián. Moge taredde, Mog raijjo bonibó buli yián tarer mazottí rasta bonedde yián óile Kiristan raijjo bonedde. Kiyá? Naga koum ziín asé Indiyare kule, Bangalore, Indiyare kule, Bormare kule, iín beggún Kiristan. Aksar issá eçe seven star, three star, three star hoódde, acón tacón hoódde, iín beggún Kiristanor baga boni giyói eçe. Étala raijjo yián guñça ítarare, tai né? Te étala zodi faro, nizor otitore mumikká loi zaite sáñt no dibo, dine loi zaibo tuáñre. Yián fai dibo. Arekkán cis kéyal goró, 300 fut emmikká dahá zadde. Iranore maillo de Amerikaye keéngorí? 300 fut emmikká meçi bútore. Irane ziyán bumor karhána banaiyé en hoóra duniyar hóbor ma fúno hoór beggíne 300 fut emmikká. En hoódde antas gorédde, lekin yáttu baró bicí nise maincé antas goré. Kundi, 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 kundi tara tara ke goijjé de. Toi ítara eçe ki ki goijjé en hoódde óile, foóila mura, 200 fut uor mikká mura. Murar tola bicí dhoóñr, cetta mura, tola bicí dhoóñr. E kultí mailleyó no fore fán, o kultí mailleyó no fore fán, uottí maille murar tulir uore fore fán, mura 200-300 fut mura uor mikká lamba asé, murar uore fore fán, tolar lo no fán, hé duk tolat zai. Ítara karhána banaiyé. Eçe istilor plate diyé, zeçe bum no gocé fán. Hé ar uore febaror plate diyé, yar uore cemot hongor diyé, yar uore mura. Hé duk tole. Yián tin gorí gorí lama zadi, yáttu baró 300 fut, 400 fut nise tolat zaiyóre kúinde de. Héçe udda kemeraye dekédde. Rohingya thaimor manúic ókkol tuáñra iínoré fulu goró. Toóu éçe eddúr nise, 300-400 fut nise hoódde héçe uddá, uottí mura, tolottí 300-400 fut kúndi kúndi nise logiyé dé, héddúr nise uddá kemeraye dekédde óile, tóile itará duniyairé átor tollá loi félaiyé. Duniyairé kúndar loi aiccé. Hone ki gorér, ín beggín ítarar átot. Óito kuffar ókkolor átot. Musolman gulam bonite bicí deri nái. Musolman gulam bonite bicí deri nái. Mogor húñc. Allah razi tákile ki faribó né? Húñc zodi musolmanottú asé dé óile, Allah razi asé dé óile banai no faribó tuthule, mogor itará 300 fut nise zaiyóre uddá dekédde óile, tóile aró. Yíanottú ekkán tuáñra e sebab fan loó dé, tuáñra yían mazé Arkanor zobinot meçir uore ate hañsé folna dosna einla teinla ó ól fatar yíanot gúrodde. Bormaye teknoloji endilla endilla teknoloji kinné, ze teknolojir mazé ítiyo 50 fut emmikká lota íte eligatta ekkán dhuñra diya. Yíane 50 fut emmikká lota honnót ki asé ki nái, bekkún íte manúic hozon, bonduk houwa, gengori añçor, honnó ma golaijjo, honnó zomaijjo, híte híino deké ódode. Dhoóñr dhoóñr sorkare zodi 300 fut deikké dé óile, hon gurar leça fusá sorkar ziín asé, íno 50 fut óile no deibó né? Ar tuáñra 50 fut emmikká kuriyóre saman gala eri faribá né? Tuáñra héddur murot ze luwai faribá né? Yían mazé atar hañsor dec ziín asé, ín beggín Sinar satellite-or boñlor tole. Cainar satellite-or boñlor tole. Guñça duniyair mazé honó mikkátte honó mikká ekkán gari zadde yían, hailla BBC ye deháiye dé. Gari, gari, manúic uggúa háñçi zadde yían, gari, guñça duniyait. Amerikar Air Force, Hawaii Force ziín asé, híine saruk uggúa honantú neilé hoikká zargói, bonduk, mizail uggúa hontú neilé hoikká zargói, ítara ín, íntu hoór, hotókkonot zai hoikká zai, hontú hoikká zai, ere fuçer, íbar speed hoddúr, íbar tez hoddúr, íbar kilo banaiyé, hawar uore kúliyóre, kúliyóre sai feler. Duwá sairgúa ítara íntu dóri feler. Duwá sairgúa ítara íntu dóri feler, Hawaii Force. Eçe gotá hailla BBC-r media loi zaiyóre ítarare deháiye goi de. Te en hoódde óile, añára yó hodún ham goróinna boniyóre uiththí, no dhoraiyóre yián uddá kafi. Duniyai hoddúr murot, 300 fut, 400 fut murot uddá giyói. Sorkar ókkol. Añára eçé uore sotoror mazé zar zar gole tete gúridde. Thou no dhoraiyóre añára gín añára goittó sair en hoódde óile añára kafi mozbut himmot ola manúic, macállah. Ene, toó yián, Bormar sorkaror átot 20-50 fut deké de héndilla ekkán ciz táit fare. Húciyar óito saidde. Bormaye sailé dine dine bekkún bagi hótom gorí felai fare. Nogoré. Ítara endilla endilla mazé, doñk diyar, zatka mara, lora, doñrat mazé hítara sorkari behéinla sole de. Tui tare mar, tei tare mar, ekkán uiththé, ekkán moijjé, dóijje. Acha, ene. Baki Allah bekkúnore basai rakók. Kiccú zanai dibar, zani de hín dahái dibar, e sisin tuáñrare incállah kucíc goríyore zeddúr fare eddúr foóñsai diyé endilla ari. Allah bekkúnore gom rakók, Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.